Media yayi, musatenge katemera ameneyi, akuti anthu mukatenga akusanduka zoterezi zosiyanasiyana zikhala zikubwera. Choncho madzulo ano tinaona kuti tikambirane nkhani imeneyi, timve umboni. Anthu ambiri akulandira katemera ameneyi. Madzulo ano mlendo wathu ndi kuchokera ku bungwe lija la Human Rights Defenders is it Commission, Coalition? Coalition. Coalition, HRDC. Amene ndi bambo Gift Trapence. Tikulandireni madzulo ano. Nakuonani dzulo, dzulo makamaka chakummawa, munali mmodzi mwa amene munalandira nawo katemera ameneyi. Mthupi mukuva bwanji mwina mwene wachita mbendo umenewo? Choyamba ndi apase moni a Malawi konse kumene akutimvera, komanso ndiathokoze a Malawi amene ndithu atenga nawo mbali popita ndithu kukatenga nawo katemera ameneyi. Ine mukandifunsa ndithu kuti mthupi muli bwanji, ine ndithu ndili bwino kwa basi. Dzulo nditabayisa ndinapita kunyumba ndithu kukadya ndithu lunch. Ndinadya ndithu chakudya, kenako napita kuntchito chifukwa ndinamaliza ndithu chakumasanako. Ndinabwerera kunyumba, takadya basi, ndamaliza choncho, then napita ku office. Lero tagwira ndithu ntchito ndi zina ndi zina za ku office. Ndiye mukatifunsa, ine ndithu ndine ndithu wabwinobwino. Palibe china chilichonse chimene ndachiona chimene chasintha mthupi mwanga. Ndiye mati mwina ningonena chinthu chimodzi kuti tikamakamba udindo okhala ndi moyo, Chizungu amati the right to life, udindo waukulu uli ndi ife eni ngati nzika za dziko. Boma ndithu lagwira ntchito yabwino poonetsetsa kuti yabweretsa katemera ameneyi, imene ndithu katemera athandize kuti Amalawi akhale athanzi komanso akhale ni moyo. Ndiye mwina Amalawi mwina tichimvetsetse chinthu chimenechi kudzeranso ku nkhani ya maufulu, kuti ndi udindo wathu ifeyo ngati nzika kuti tionetsetse kuti tiuziteteza komanso tili ni moyo wathanzi. Tikatero mwina tikhozanso kupanga contribute ku zitukuko zosiyanasiyana dziko muno, kuphunzitsanso ana bwinobwino kuti azipita ku sukulu, komanso mathamanga timageni ting'onoting'ono. Ndiye mukandifunsa ine, mwina kuyambira dzulo ndikuwuzeni ndithu ndikumva bwino chifukwa chakuti ndikudziwa kuti ndaziteteza. Ndayika ndithu makoma angapo, tikumavala mamaskiwa, tikumayuza masanitizer, komanso tikudziwa kuti kumbuyoko kuli chikhoma chachikulu amene ali katemera amene sakutiteteza. Ndiye umakhala ndithu ndi mwina maganizo abwino odekha, kumaganiza ndithu zina ndi zina zimene zikhoza kuthandiza moyo wa tsiku ndi tsiku. Ndinayamba choncho kuti ndimve kuti mthupi mupeza bwanji, chifukwa mmene ndimakambira muja, Amalawi ambiri akhala kumva nkhani zosiyanasiyana kunjako, mwina kugwetsana ulesi kuti musakalandire, kuti ena iyayi ziwalo zanu zitalika, koma iyayi musanduka zosasanduka, iyayi chilombo cha 66. Nchifukwa ndinayamba kuti mwina tikudziwa za umoyo amatiuza kuti mankhwala aliwonse amakhala mwina ndi ma side effects. Nchifukwa ndinayamba ndimoni kuti kodi have you noticed any strange side effects usiku wapitawo kufika tsiku la lero? Ine ndinene pano kuti palibe china chilichonse chimene ndamva. Chimene ndamva dzulo, mwina munthu ukamabayidwa jakisoni umangomva ndithu mwina kobaya, komanso katemera amene tikubayidwa ndithu sakubaya, sakupweteka ngati jakisoni amene timaziwa enawo, chifukwa mwina umangomveka ina kupanga thwi basi. Ululu umene ndinamva ine ndithu ndi umenewo, koma kuchoka nthawi imene mpaka pano ndithu ndili bwinobwino. Sindinamve china chilichonse. Ndagwira ntchito zanga bwinobwino kuchokera dzulo mpaka lero. Chifukwa mwandionanso ndili pano ndikulankhula kwa Amalawi, kuperekera ndithu umboni kuti ineyo ndili bwinobwino. Moti lero lonse ndinapita kumaliro cha ku Mchinji Road, ndakhala ndithu so tsiku lonse kumeneko kumaliro. Ndinakhala kuti mwina ndikumva mwina mthupi mu kupweteka, mwina sinakatero. Koma ndinene pano kuti amene mwina akubweretsa nkhani zimenezi zoti iye mukapita kukatengera katemera mukaona zakuti zakuti, zimenezo ndi bodza. Ifeyo ndithu tabayisa, it's a living testimony. Asakunamizeni, asakugweseni mphwayi, chifukwa phukusi la moyo sakusungira ndi wina. Ndiwe mwini amene ndithu uyenera kudziwa kuti uziteteze. Ndiye ndapemphe Amalawi kuchokera ku Nsanje mpaka ku Chitipa, kuchokera ku Dedza kaya kunkhotakota konse, kumizi konse, tiyeni ndithu titenge ndithu mwayi umenewu umene watipasa boma kuti ndithu tipite tikabayise. Asakunamizeni, ufulu okhala ndi moyo. Udindo waukulu uli ndi ife kuti tikhale ni moyo, ndiye asakunamizeni. Kuli aza umoyo. Mukakhala kuti mwina mukufuna information, ma clarification, ndithu tiyeni tafikire anzathu aza umoyo, asayansi, kuti ndithu atipase information yoyenera. Komano asakunamizeni mwina aliyense. Amalawi anzanga, tiyeni ndithu tikalandire katemera amene. Ife ndamaufulu, tinakaziwa kuti mwina katemera amene ndi oyipa, ifeyo sitimachedwa, mmatiziwa, even upita ku court watenga injunction kuti katemera ameneyi asapite patsogolo. Koma tikudziwa kuti katemera ameneyi ndithu ndi wabwino, akufuna ndithu kuti tonse tikhale athanzi. Boma ndithu lifuna zabwino, boma sitingayika nzika zake pachiso, ayi, sizingatheke zimenezo. Ndiye ndapempha Amalawi anzanga kuti ndithu titero, kuti tipite tikalandire katemera ameneyi. Posalephera bimene ndakambira muja kuti alipo awiri atatu amene amakhala akupereka mauthenga mwina ofuna kuti Amalawi akhale mwamantha, agwetse ulesi, asalandire zimenezi. Ndi udindo wanji umene ngati bungwe lanu, civil society, the role you have kuti mwina akuonetsa kuti Amalawi akulandira uthenga woyenerera, Amalawi apange chisankho chabwino, akatenge katemera ngati mmene mwatengera inu, mmene monga mukudziwa kuti mwakamba kuti nkhani ya ufulu wa moyo ndi ufulu ofunikira kwambiri. Katemera ameneyi boma silikukakamiza, koma musakakamiza momwemo, mwina Amalawi ali ndi udindo anji umene inuyo ngati ma civil society muli nawo kuti Amalawi atenge udindo ndi kukatenga katemera ameneyi? Tanzoonani ndithu, ifeyo ngati mabungwe tili ndi udindo osiyanasiyana owadziwisa Amalawi kuti ndithu atengepo mbali, makamaka popita kuti akatemeredwe katemera ameneyi. Komanso sife otokha mabungwe, koma pali magulu osiyanasiyana azipembedzo. Ndithu tiyeni ndithu titenge mbali kuwaunikira Amalawi kuti ndithu athe kupita akatenge katemera ameneyi. Mafumu nawonso ndi udindo osiyanasiyana kuti ndithu athe kuwadziwisa Amalawi kuti akatenge katemera ameneyi. Komano udindo waukulu umene ndanena kale poyamba paja uli ndi ife ngati Amalawi kuti tipite tikatenge katemera ameneyi, komanso tiawunikire anzathu kuti athe kutenga nawo katemera ameneyi, chifukwa tikatenga katemera ameneyi ndithu ifeyo ngati nzika komanso ngati eni tidziwa kuti tili ndi chitetezo chokwanira, kuphatikiza pa zitetezo zina zimene zikuchitika zomavala mamaski, kakumayuza ma sanitizer. Ndithu tidziwa kuti iyayi, ifeyo ndithu kachitetezo kalipo. Ndiye ndapemphe magulu osiyanasiyana kuti nthawi yakwana kuti ndithu tisangosiyira boma, komano wina aliyense atengepo mbali yowuza magulu osiyanasiyana kuti athe kuthamangira kuti akatenge katemera ameneyi. Palibe tsankho, chifukwa taona mwina anthu amanena kuti tsankho, mwina akuona ngati kuti katemera ameneyi mwina aperekedwa kwa kagulu magulu awo kapena si awo. Iyayi, Mmalawi wina aliyense ndithu ali woyenera kutenga katemera ameneyi. Ndiye musanamizidwe, musaope kuti mwina katemera ameneyi mwina ndi anthu amtawuni okha. Iyayi, ngakhalenso akumudzi. Mafunsa anduna kuti madera osiyanasiyana akatemera ameneyi wafika, ndakuti iya, anditsimikizira kuti iyayi, kumudzi ndithu katemera ameneyi alipo. Zikusonyeza kuti palibe kusankha wina aliyense, komano katemera amene ndithu afikira wina aliyense, komanso afika kudera lina lililonse mdziko muno. Chabwino, mwina pamene tikusiyana madzulo ano nkukhala ndi mawu anu amene mufuna mwatsanzika Malawi. Ndikudziwa ndine munthu wa busy, tiyamike munabwera madzulo ano, koma mwina uthenga wanu kwa Malawi omaliza madzulo ano, nkhani ya COVID, pali zambiri zikuchitika. Ena akuti ayi, mwina kutiphwanyira ufulu, ife tifuna tizipitiriza kupanga business yathu. Koma mwakambira muja, nkhani yakulu ndi ufulu wa moyo, komanso pabwera katemera amene inu ndi mmodzi mwachita umboni mwatenga. Madzulo ano mawu anu omaliza mutisiya bwanji? Ineyo ndithu ndiapempha Malawi kuti titsate malamulo amene akhazikitsidwa kuti kachirombo kameneka kasafale, kuti ndithu ma figures atsike. Komanso ndalimbikitsa Malawi kuti tipite tikatenge katemera ameneyi, chifukwa tikatenga ndithu tima figures ndithu titsika. Zikatero ndiye kuti mwina malamulo ena ndi ena afewesedwa, mabizinesi amene takhala tisakupanga aja ndithu abwerera. Ndiye zitengera ifeyo ngati Amalawi kuti titengepo mbali yayikulu kuti tionetsetse tikutsata ndondomeko oziteteza, komanso Tikupita ndithu kukatenga katemera ameneyi, chifukwa tikatero ndithu tipangisa kuti mwina zinthu zisinthe, komanso mabizinesi osiyanasiyana ndithu kuti Amalawi athe ndithu kutero. Ndiye ineyo ndafundire Malawi zabwino zonse, komanso pakakhala nkhani zina ndi zina ndithu azitifikira ife anduna, timalankhula nawo. Kaya mufuna information, kaya pali mavuto osiyanasiyana akatemera, iyayi, tilipo, tikhoza ndithu kufikisanso uthenga umenewu kwa anduna aza health. Ine ndithu titero. Chabwino, Thokoza, just briefly in English, I know you're one of the many Malawians who have got their first jab, Oxford AstraZeneca. There have been a number of issues going out there, a lot of myth, a lot of misinformation concerning this Oxford AstraZeneca. As you are going, I know you have talked a lot in Chichewa, just briefly in English, tell us, how does it feel to get the jab, any side effects, and what is your message to the general public in relation to the COVID vaccines, but also maybe briefly the role of civil society they can play as the government, maybe in helping the government while government is talking more about the vaccines, urging Malawians to go and get vaccines, which is not compulsory, but as a civil society, I believe you have a role to play towards this. Maybe briefly in English. Yeah, it's true that I went to get a vaccine yesterday. And I have to tell Malawians that I'm still healthy. I am as good as yesterday. I have also to commend Malawians who are going to get vaccinated in different areas of this country. I think this is the right way to do it, because when we talk about the right to life, the responsibility is with us as individuals, and government has also a role to protect, also facilitate that right. And they have given us that opportunity for us to get vaccinated. When you talk about side effects, if you ask me, because I am the living testimony, I don't have any side effects. When I was vaccinated yesterday, I went to work. The whole day I was at work, and I took my lunch, I took my dinner. Even today I took my breakfast. I went to office, and I attended also other related work. I don't have any side effects. I think those people who are spreading this information, I think it's a fear of the unknown. And we have to assure Malawians that if this vaccination was bad, some of us even would have gone to court to get an injunction, and HRDC work. But this vaccination is there to protect the lives of Malawians, to make sure that we live to good health. So we have to assure Malawians that this is a right vaccination, and we have to participate to make sure that we're able to live our good lives. I think for us, we want to encourage Malawians from all the districts to go and get vaccinated. I think we have to take this opportunity that the government has given us to provide this vaccination to make sure that we live our good health, we are protected from COVID-19. Thank you very much. Amenewo ndi bambo Gift Trapence kuchokera ku bungwe lija la Human Rights Defenders Coalition, HRDC. Ndi mmodzinso amene dzulo anaka atenga nawo katemera ameneyi wa COVID-19. Anthu ambiri akubwera malo osiyanasiyana, malipoti akubwera, azungulira malo osiyanasiyana. Dzulo andunanso anazungulira malo osiyanasiyana. Ikuoneka kuti anthu ambiri, malipoti akubwera ndokuti anthu ambiri tsopano akufuna atatenga nawo katemera ameneyi. Choncho madzulo ano ndilinso ndi nduna ya zaumoyo, imwenso ndi wapampando wa komiti ija imene imayang'anira matenda amene wa COVID-19, komiti ya mtsogoleri wa dziko lino yoyang'anira matenda amene wa COVID-19, olemekezeka Khumbize Kandodo Chiponda MP. Tikulandireni madzulo ano. Anthu ambiri akulandira katemera, ambiri akupita malaini kumati ukaona, tikwanitsa kuti aliyense alandire katemera amene? Zikomo kwambiri, Joshua. Madzulo abwino kwa ina Malawi nonse amene mukutionera komanso makamaka amene mukutimvera madzulo ano. Nkhani yakatemeradi inayambika komanso ikuyenda bwino kwambiri. Ndathokoza kwambiri Amalawi onse chifukwa katemerayu amulandira bwino kwambiri. Panali zambiri zimene zimakambidwa kuti mwina ngowononga miyoyo ya anthu, koma ayi ndithu, Amalawi titafotokozera ifeyo ngati boma lawo kuti ife boma lanu, cholinga chathu nkuti tikutetezeni, katemera ndi njira imodzi yothana ndi mliri umenewu wa COVID-19. Ndiye tiyamike kwa basi chifukwa konse kumene kwapitidwa katemera ameneyu kukuoneka kuti anthu akubwera ndithu mwaunyinji. Ndiye ife tiyamika kwambiri. Zovuta sizilephera apo ndi apo, chifukwa choti anthu achilandira bwino kwambiri, zimapezekanso kuti mzipatala zathu zambiri mumadzadzana anthu ambiri. Koma tiapemphe Amalawi, paja tinakamba kuti koyambirira kuno tipatsa anzathu ogwira ntchito za mchipatala, komanso anzathu amene adutsa zaka 60, komanso amene ali ndi matenda osiyanasiyana, komanso ma social workers. Ma social workers ndiye kuti ngati ma reporters anafunika kuti tapatse, komanso achitetezo athu anafunika kuti tapatse. Ndiye tikupempheni Amalawi, tisachite mantha kuti katemera athera panjira, ayi. Katemera alipo okwanira wina aliyense. Tikupempheniso kuti ena chonde tumapita ndi ana osafunikira. Tinanena kuti katemera tiziyambira zaka 18, ndiye chonde tiye titsatireni zimenezo. Ngati muli zaka 20, apapa si nthawi yanu ayi. Yanu ikakwana tidzakuwuzansoni kuti tsopano mutha kupita kukabayitsa. Komanso ndimafuna tifotokozere ichi kuti amene tadwala COVID posachedwapa, chonde tidikire, tisakalandire msanga katemera ameneyo. Amene tadwala COVID timafunika tithepo miyezi mwina 6 tisadalandire katemera ameneyo. Ndiye ndikupempheni kuti chonde, amene tinadwala COVID posachedwa, tiyeni tidikire kaye. Komanso amene mwina timadwala zina ndi zina, tikafika kuja tisanalandire, tiyeni tiafotokozerani bwinobwino anesi akuti bayawo ngati tili ndi ma allergies, kuti ine mwina nkamulandira mankhwala kuti kandimatuka zidzolo, kandikamwa kandi chani zimandionekera zina zake. Tifotokoze bwinobwino mbiri yathu kuti atithandize moyenekera. Katemerayo ambiri akulandira bwinobwino opanda chovuta china chilichonse, mujakambira bambo Trapence. Koma ena salephera, akalandira kamutu pang'ono, mthupi kuphwanya, koma zonse chitodetsa nkhawa ndi zinthu zoti tikangomwa Panado ndiye kuti titani? Tichira. Zina zovuta zimene taziona zoti tachepekedwa, makamaka anthu ogwira ntchito ma health center athu olo ma vaccination centers athu. Nkhani iyi tikuiona ndipo tili mkalikiliki kuti tione tionjezere anthu ogwira ntchito zipatala zimenezi. Komanso chifukwa chochuluka anthu kwina, security simayenda bwino. Nde izinso tikukambirana ndi azathu azachitetezo kuti adzatithandizire kuti pamalo polandira katemera pazikhala bata bwinobwino, kuti aliyense azilandira mofulumira. Ndipemphe makamaka kwa azathu ogwira ntchito mchipatala, chonde anthu tikauza kuti chipatalachi titsegula 7:30, tiyeni ikhaledi nthawi yomweyo, chifukwa malo ambiri anthu amadandaula kuti ifeyo ndi amene timachedwa kutsegula polandirira katemera. Anthu akufika nthawi yabwino. Ifenso mbali yathu, tiyeni chonde tiyesetse kuti tizifika nthawi yabwino kuti anthu azilandira msanga katemera ameneyu. Wiki yatha katemera ameneyu tinabako anthu okwana 25,129. Last 24 hours, kutengera kuti dzulodzuloli anthu amene abayitsa ndiokwana 13,118, kusonyeza kuti pano pa nambala ndekuti tili pa 38,323. Ndikupemphesoni azathu amene mugwira ntchito ku chipatala kuti chonde, mwina pabwera zathu ena amene ali nzovuta, mwina aulumali osiyanasiyana, amenewo tiye tialole kuti tizathandiza msanga. Kula aulumali komanso kula zathu aja ali ndi matenda, condition ija yachi alubino, chonde tathandizire, asakhale pa dzuwa ayi, chifukwa pajewowo khungu lawo limadana ndi dzuwa. Ndiye chonde akabwera amenewo, ndikupempheniso Amalawi kuti akabwera zathu amenewa, tiyeni chonde tizapatsa mwayi kuti akangowabaya. Kubaya sikumatenga nthawi ayi, ndi maminitsi ochepa kwambiri. Ndiye tizalola kuti abwera zathu apa wheelchair, kamwina ndi okalamba kwambiri, komanso ndi chikhalidwe chathu, akakhala kuti pali agogo timapatsa kayolemu kuti iwowo akayambe kulandira katemera ameneyo. Komanso pomalizira ndinene ichi: pamabwera malipoti ena m'masukulumu kuti ana asukulu athawa, akuti kubwera katemera. Katemera wa COVID situpereka ku ana opita ku sukulu ayi. Kulibe ku sukulu kwina kulikonse kumene ife ngati aboma tatumiza katemera kuti akabaye ana ayi. Nde chonde chonde, tisakhale ndi mantha, tisapatse ana athu mantha kuti azipezeka kuti athawa ku sukulu ati chifukwa kubwerabwera obaya katemera. Katemera wa COVID situpereka ku ana ayi. Yes. Chabwino, mwina just briefly in English, what you have said, you have touched a number of issues, we have received, I'm glad you have brought it up, a number of queries on time, vaccination time. Maybe some facilities are reaching to the extent of maybe up to 10 o'clock in the morning yet to open. You have mentioned issues of the phases which we are doing, that we are now looking at elderly people, healthcare workers, social workers, but also you have included in your speech issues to do with people with condition of albinism. Maybe briefly in English, for the sake of those who are watching or listening to us, but they couldn't get the message in English before we go to today's update. Thank you so much, Josh. Indeed, the vaccination exercise, it is going on very well, and the response has been very good, and we are so thankful and grateful to all Malawians that they have received this news of the vaccine very well, and indeed, they have removed all the fears which were there created by the negative propaganda which was taking place, especially in social media. So we are thankful, us as government, that our people, people of Malawi, they are responding very well. We have had a few challenges, and some of them is that because the response is so good, some of our hospitals or vaccination centers, they are being overwhelmed by the number of people. So we are looking at the issues of staff, that we increase the number of staff and also increase the number of sites. Indeed, at a site, we can even increase the number of centers or the number of people giving the vaccine at a vaccination center. But we have also received a complaint. One of them is also lack of security because of the large numbers of people who are coming to get the vaccine. Security is also an issue, and our ministry is also looking into that. But also the other challenge has been that some of our people, some of Malawians, and when I say Malawians, Malawians indeed means everybody else. Whether you are black or you are Indian, you are Asian, but you are included as a Malawian. And some of them, unfortunately, they were bringing children of underage. This vaccine, we have said the age should be 18 above. But even though we're saying it should be 18 above, for now we are only targeting the elderly, those who are above 60, also those who have some other conditions like diabetes, HIV, AIDS, asthmatic. Those are the ones which we are targeting. But also we said we are going to include the security, but also social workers. Social workers include reporters and the other people who work in high-risk areas and they need protection. Let me also say this, that indeed, if you had COVID recently and you have just recovered, you should not go and get the vaccine. If you had COVID, you have recovered, you have to wait for at least 6 months before you get the vaccine. So for those who have recently recovered, let's wait at home. The vaccine will still be there, and at the right time, you are going to get it. A number of people, a good percentage, they have received the vaccines, but they did not get any side effects. But for a few, there are still some mild side effects like fever, body pains, headache. For that, you just take a normal Panadol and you'll be okay. But by and large, almost over 95% of those who have received, they have not complained of any side effects. So for now, last week we vaccinated about 25,129, and the last 24 hours, 13,118 have received the vaccine, which brings our number to 38,323. Let me make a special appeal to our health workers who are managing the vaccination sites that please let's give special consideration to our colleagues, those Malawians who with disabilities, different disabilities, and those also who have that condition of albinism, that they get the vaccine quicker than us. And of course, the elderly, the gogos, it is already in our culture that we give preference to them. Also, let me finish by saying no vaccine is being given to school kids. We have had some instances where kids that have run away from school to say no, government is bringing in the vaccine to give us. We are not giving the COVID-19 vaccine, the AstraZeneca, we are not giving it to school-going kids. So let me assure all the parents that the vaccine is not meant for the kids. Lastly, let me just conclude with the statistics of the COVID. In the last 24 hours, we conducted 826 tests. And of these, 53 tested positive. Those are the new cases. We have had 2,970 recoveries. And we have had 4 new admissions and 3 discharges, which brings the number of our patients in our hospitals to 34. Unfortunately, we have lost one in Thyolo. We have lost one person who has died due to COVID-19 in Thyolo. As of now, our positivity rate, it is at 6.4. Mwachidule kwa basi komanso pomalizira, tingonena kuti maola 24 apitawa tinayesa anthu okwanira 826. Pamenepa amene apezeka ndi COVID alipo 53, amene achira ku matenda amenewo ndi 2970, amene agoneka mchipatala maola amenewa alipo anthu 4, komanso anthu atatu ena achira, atuluka zipatala zathu. Nambala imene ili zipatala zosiyanasiyana Malawi muno pano ili pa 34. Mwachifundo tataya mzathu Malawi mmodzi amene wamwalira ku nthenda imeneyi, ndipo amenewa amwalirira ku Thyolo. Positivity rate yathu pano ili pa 6.4%. Komalizira kwenikweni, chonde ndikupempheni, tingokumbutsana muja timachitira muja kuti chonde tisayiwale kuvala mamaski. Olo talandira katemera, chonde tipitizebe kuvala mamaski, tipitizebe kusamba manja komanso kugwiritsa ntchito zija timati sanitizer, komabe tipitizenso kukhalirana patali, ija mchizungu timati social distancing. Izi zonse nzofunika kuti tizipangabe polimbana ndi muliri umenewu kuti mpakana manambala athu atsike kwambiri. Zikomo kwambiri, usiku wabwino. Zikomo kwambiri. Pamenepo ndipenda ndamalizira madzulo ano. Nkhani ndimeneyo, ngati tili magulupu amene madera akulengeza kwathu kuti tikhoza kukhala ndi katemera ameneyi, tithamange tikatenge katemera ameneyi. Phukuso la moyo sakusungira, amasungira wekha. Pafupi anthu 13,215 abayitsa dzulo lokha asanafike kufika lero 12 koloko, so zinanunso mukhoza kukhala mu gulu la anthu amene oli mukabayitse. Mene akambira nduna, tiye ndithamangeni tikatenge katemera amene. Kufikanso mawa 6:30 madzulo pene zabweso ndi programu ina. Ine ndi Joshua Malango, madzulo abwino. Check in for the breaking news with Zodiak on